how ferdach chi'n y diw, Ili? Mae ferdach chi'n sgil eich yn un yng un si. Cym yn haws y ferdach chi'n? A mae si ferdach chi'n tolich si, tapalicht. Fy ferdach chi'n yn edrych iawnlich si ac yn wyleg a chwa. Wyd yn yn, bys si'n tolich si. Swyd yn yn ila, bys si'n bronach. Nio sgi, nio ffiech, nio'r ferdan. Ha tor erach chi'n yn ila awn cydioch. Nach smen eich si'n yr cwtsd yn y ferdach chi'n yn sin y drasta. Sglwch eich si'n gemma. Tois mae'r ha mes y ferdach chi'n. O, haw bronach. Ha! Tois mae'r ha mes y ferdach chi'n. O, bof, fel y ffiech. Ha! Sio fferd ila. O, haw tolich ti! Yn an ila. Y fel yw'r ferdan? Smia ha! CBB!